Mamela ke bantwana bam, sawusebenza ngezitringi ngoku, ane? Ndifuna undenzele izitringi eziyi-6. Ndifuna undenzele 6. Khame ndibone. Ziphi? Ongasebenzi ngazo ngicela uzivale, ndingaziboni. Ndingaziboni ongasebenzi ngazo. Ziyi-6 ne? Uqinisekile? Ndicela uzivale, ndingaziboni ongasebenzi ngazo. Okay, good. Good. Ziphi? Ngicela uzivale ongasebenzi ngazo ndingaziboni. Okay. Mamela ke grade 1. Ndicela ukuba sidlale ngalo 6. Mthomhle, ndicela sidlale ngalo 6. Ndicela ngawaphi amanani awenze lo 6? Khawujonge into zakho ziyi-6. Ngawaphi amanani awenza u-6? U-3 no-3. Well done. Masiyithethe ngokwesivakalisi samanani, masithini? Funeke sithini? 3 dibanisa 3 zenza very good. Masiyeke kwenye, phinde ubuyisele into zakho, phinde udlale. Ungaphinde undixelele u-3 no-3 ngoku. Ndixelele amanye amanani. Dlala ngazo. Ngu-3 no-3 nabano? You good boy. Good, ngu-4 no-2. Unyanisile. Masiyithethe ke ngoku ngokomvakalisi manani. Sithini? 4 dibanisa 2 zenza 6. Masiphinde kakhona. 4 dibanisa 2 zenza 6. All right. Msimelele. Masiphinde. Ibuyisele, masikhangele amanye amanani awenza. Khawuphinde mani, khawuphinde undikhangelele. Phinda. Ngubani? Ngubani nabani? Ngubani nabani mani? Awenza u-6 kaloku. Ngubani lubabala? Well done, ngu-1 no-5. Good. Masenze ke ngoku isivakalisi samanani ngu-1 no-5. Okay. 1 dibanisa 5 zenza 6. Good. Ithini ke ngoku le nto? Ithetha ntoni, Eva? U-3 dibanisa 3. All right. Bonise Eva. Uthini Eva? 3 dibanisa 3 zenza 6. Good.